Waar is Tintin? Waar is Tintin? Waar is hy? Waar is hy? Waar is hy? Dis hy. Dis hy. Daar is Tintin. Waar is hy? Waar is hy? Waar is hy? Waar is Tintin? Waar is hy? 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 Dis hy. Dis hy. Waar is hy? Waar is hy? Waar is hy? Dis hy. Daar is Tintin. Waar is Tintin? Waar is Tintin? Waar is hy? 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 Dis hy. Dis hy. Dis hy. Waar is hy? Waar is Tintin? Waar is hy? Waar is hy? Waar is hy? Waar is hy? Hy. Dis hy. Dis hy. Daar is Tintin. Daar is Tintin. Waar is Tintin? Waar is Tintin? Waar is hy? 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 Dis hy. Dis hy. Dis hy. Dis hy. Waar is Tintin? Waar is Tintin? Tintin. Is Tintin weg? Is Tintin weg? Waar is Tintin? Waar is hy? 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 Dis hy. Dis hy. Kom boy. Boy. Daar is Tintin. Daar is Tintin. Boy.